Уӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Централон ӕвзарӕн къамис райста президенты бынатмӕ ӕстдӕсӕм кандидаты документтӕ. Транскамы фӕндагыл уары мит, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ фӕндаг кусы ӕрвылбонон режимы. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц стоматологтӕ. Йӕ куыст дарддӕр кӕны Централон ӕвзарӕн къамис. Къамис ныридӕгӕн райста президенты бынатмӕ стӕс кандидаты документтӕ. Абон ма Централон ӕвзарӕн къамисмӕ куырдиат ӕрбадӕттой паддзахады сӕргълӕууӕджы бынатмӕ Зӕгъойты Рустамы раразмӕ кӕныны фӕдыл. Хуссар Ирыстоны Централон ӕвзарӕн комисмӕ ма куырдиат балӕвӕрдта ноджыдӕр иу хъӕппӕрисон къорд республикӕйы президенты бынатмӕ Зӕгъойты Рустамы кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл. Уый раздӕры Зардымӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы сӕргълӕууӕг у амалиуӕггӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг. Хъӕппӕрисон къорды ӕмбырд уагъд ӕрцӕудзӕн 14 февралы уазӕгдон Ирыстоны залы. На этой неделе мы получили уведомление от инициативной группы избирателей Дзагоева Рустама Батразовича от политической партии Коммунистическая партия Республики Южная Осетия по проведению своего съезда и от политической партии Единство народа от Гелихсаева Владимира Степановича по выдвижению кандидатов в президенты Республики Южная Осетия. Ныры онг паддзахады сӕргълӕууӕджы бынатмӕ сӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кодтой 100 адӕймаджы, уыдон нымӕцы республикӕйы президент Бибылты Анатолий дӕр. На сегодняшний день у нас уже 14 инициативных групп и 4 политические партии, которые заявили о проведении своих съездов по выдвижению кандидатов в президенты Республики Южная Осетия. Цоциты Игорь фехъусын кодта, зӕгъгӕ, хъӕппӕрисон къордтӕй цалдӕр ныридӕгӕн дӕр ауагътой ӕмбырдтӕ, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хайад райстой Централон ӕвзарӕн комиссы уӕнгтӕ. Инициативная группа избирателей Каджаева Гену Георгиевича. У него уже состоялось мероприятие. Инициативная группа избирателей Валиева Альберта Альфезовича, тоже у него прошло мероприятие. По выдвижению, значит, кандидатов в президенты Гасеева Ибрагима Алимбеговича тоже инициативная группа уже провела собрание. Инициативная группа ветеранов Отечественной войны 89-2008 годов. Они нас уведомили о проведении своего мероприятия в 11 часов в здании Совпрофа, однако мероприятие у них не состоялось из-за того, что они не уведомили администрацию города по проведению своего мероприятия именно в том здании. То есть этот вопрос пока остается открытым, так как до сих пор мы не получили заново уведомление по этому мероприятию. Народная партия Республики Южная Осетия, они тоже провели уже свой съезд по выдвижению кандидата. Инициативная группа избирателей по выдвижению Гогичевой Нелли Семеновны, то есть там тоже уже прошло мероприятие, однако в связи с тем, что у нее не собралось количество, необходимое количество инициативной группы, то есть из 100 человек у нее было на собрании 19, тоже не состоялось мероприятие. Инициативная группа избирателей по выдвижению кандидатов в президенты Гагулаева Алана Эдуардовича, у них тоже состоялось мероприятие. Инициативная группа избирателей Козунова Алана Эдуардовича тоже уже состоялась. Инициативная группа избирателей Пухаева Владимира Эдуардовича тоже прошло уже. Инициативная группа избирателей по выдвижению Мулдарова Гарри Витальевича тоже уже состоялась. Инициативная группа избирателей по выдвижению Казиева Зилима Семисторовича тоже прошло. И политическая партия «Единая Осетия» тоже провела свой съезд по выдвижению кандидатов в президенты Республики Южная Осетия. Аннӕтӕ дӕр сӕ ӕмбырдтӕ ацыдысты радон къуырийы фӕудмӕ. Инициативная группа избирателей по выдвижению Тасоева Дмитрия Николаевича, это сегодня у них пройдет мероприятие в 16 часов. Инициативная группа избирателей Санакоева Давида Георгиевича, Джуева Анатолия Харитоновича, Дзагоева Рустама Батразовича, и две политические партии, Коммунистическая партия РИО и Единство народа, будут уже проводить до 18 числа. Представители Центральной избирательной комиссии бывают на всех мероприятиях, значит, и по инициативным группам, и на съездах партий. То есть на сегодняшний день члены ЦИК, которые присутствовали на тех или иных мероприятиях, они представят, значит, другим членам ЦИК справки о тех или иных мероприятиях, и уже по итогам этого будет ясно, как они провели и были ли там какие-нибудь нарушения. Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ кандидатурӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл хъӕппӕрисон къордтӕн ӕмӕ политикон партитӕн Централон ӕвзарӕн къамисмӕ сӕ бон документтӕ бадӕттын уыдзӕн 2 февралы онг. Коцы Зӕринӕ Костаида информацион рауагъд абон. Централон ӕвзарӕн къамис ӕппӕт гуырахстӕй ӕрывнӕлдта йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Ныридӕгӕн мыхуыргонд ӕрцыдысты президенты бынатмӕ кандидаттӕ раразмӕ кӕныны уагӕвӕрды фӕдыл инструкцитӕ. Фӕлӕ уыдон ӕнӕраздзинад сӕвзӕрын кодтой парламенты депутатты иу хаймӕ. Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ паддзахадон телерадиокомпани Иры студийы лӕмбынӕгӕй радзырдтой сӕ куыст кӕнынц инструкциты ӕмӕ депутатты иу хайы домӕнты тыххӕй, афтӕ ма президенты бынатмӕ кандидаттӕй документтӕ исыны ӕмгъуыды фӕдыл дӕр. 1 февраля 2022 года в Центральную избирательную комиссию поступило письмо от ряда депутатов парламента в количестве, по-моему, 13 человек, которые крайне недовольны нашими инструкциями и обвиняют нас в незаконности их принятия, о противоречиях действующему избирательному законодательству и в нарушении Конституции при принятии этих инструкций. Центральная избирательная комиссия в корне не согласна с этими обвинениями. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Боныгъӕд февзӕрдӕр хӕхты. Уый фӕстиуӕгӕн митуарын райдыдта Транскамы фӕндагыл дӕр, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ фӕндаг кусы ӕрвылбонон режимы. Транскамыл кӕд стыр мит уары, уӕддӕр уый нӕ бандӕвта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн транспортон бастдзинадыл. Фӕндагыл мит уары дӕсонӕй нырмӕ. Мит фылдӕр уары Ручъы донилӕн хуссары рдыгӕй. Ӕмбӕлон службӕтӕ фӕндаг сыгъдӕг кӕнынц митӕй, афтӕ ма хъусдард цӕуы, зӕйтӕ кӕм ӕрцӕуы, уыцы бынӕттӕм дӕр. Ночью шел снег, порядка 10 сантиметров там выпало. И снегопад продолжится сегодня, в течение всего дня там идет сильный снегопад. Дорожные службы работают, они на месте, очищают дорожное полотно. И в принципе для передвижения легкового автотранспорта ограничений нету на сегодняшний день. Снегопад прогнозируется почти до завтрашнего полудня. Будет сильный снег, особенно в районе Рокского туннеля. Вот. Что касается ситуации на северокавказском участке Транскама, там снегопад меньше. Фӕндагон службӕтӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ фӕндаг сыгъдӕг кӕнынц митӕй, фӕлӕ уӕддӕр Уӕлвӕткон уавӕрты министрады бахъуыд фӕндагыл уӕзласӕн машинӕты мауал ауадзын сӕрмагонд уынаффӕ рахӕссыны онг. Вот сегодня это ограничение введено именно из-за того, что с утра там две большие грузные автомашины перекрыли дорогу, и была перекрыта дорога практически для всех видов транспорта. И нашим сотрудникам пришлось там работать, чтобы вытащить эти большие грузы и освободить дорожное полотно. Хӕххон бынӕтты боныгъӕд у иваг, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕдзӕхсы фӕндагон змӕлды хайадисджыты, цӕмӕй балцы цӕуой боныгъӕды уавӕртӕ бахынцгӕйӕ. Тедеты Роза Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц стоматологтӕ. Сӕ бӕрӕгбонмӕ ӕнӕкӕсгӕ ацы профессийы минӕвӕртты фылдӕр хай ацы бон банысан кодтой сӕ куысты уӕлхъус. Стоматологион поликлиникӕмӕ бацыд нӕ исӕн къорд ӕмӕ дохтыртимӕ аныхас кодта сӕ куысты тыххӕй. Ацы профессийы минӕвӕрттӕй алчидӕр тӕрсы йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ уыдонмӕ фӕцӕуынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Иууыл арӕхдӕр кӕмӕ фӕцӕуынц, уыцы дохтыртӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Стоматологтӕ сты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ адӕмӕн лӕвар кӕнынц рӕсугъд мидбылхудт ӕмӕ уарзон хӕринаг хӕрынӕй ӕхцондзинад исын. Людмила Могильницкая стоматологӕй кусы фӕндзай дыууӕ азы. Кӕмӕн схос кодта, уыдон нымӕц у цалдӕр сӕдӕйӕ фылдӕр. Вӕййы хуымӕтӕг цаутӕ ӕмӕ тынг вазыгджынтӕ дӕр, зӕгъы Могильницкая. Фӕлӕ ацы професси кӕй равзӕрста, ууыл фӕсмон никуы фӕкодта. Честно говоря, вот я сейчас скажу, что мучилась болями в зубах и вот решила вот пойти по этому профилю, чтобы уже не только мне было хорошо, но и остальным людям, которые действительно... Очень приятно, что вы нас посетили, что вы сами нас поздравили с нашим праздником. Это большое дело. Как-то вот да, стимул появляется после этого. Вот сколько вот я лет работаю, я всегда очень с удовольствием хожу на работу. Ну и хочу еще поздравить всех стоматологов, которые находятся на территории нашей республики. Рынчыны дастдзинадыл аудын алы хатт дӕр ис фыццаг бынаты. Дохтыры уӕлӕдарӕс стерилон ӕрмкъухтӕ, маскӕ ӕмӕ ӕвзонг стоматолог-хирург Годжысаты Дмитрий ӕрӕвнӕлдта йӕ куыстмӕ. Йӕ хӕс у рынчын дӕндаг сисын. Йӕ арӕхстдзинады фӕрцы ӕппӕт процесс дӕр бацахста цалдӕр минуты. Годжысаты Дмитрий ахуыр кодта Волгограды стоматологион институты, стажировкӕ та рацыд Мӕскуыйы. Стоматологи нужны всем всегда. Наша задача помогать, лечить, избавлять от боли. Что может быть лучше того, чтобы человек избавлял другого человека от боли? Я закончил Волгоградский университет, ординатуру закончил в Ростове, потом еще год и 2 месяца, 4 специализации, итого 8,2 месяца получилось у меня. В принципе, всем доволен. Стажировался в Москве 2 года, получил большой опыт, приехал, теперь помогаю здесь людям как могу. Ӕвзонг специалисты хӕс кӕны бирӕ хуыз лӕггӕдтӕ дӕндаг сисынӕй суанг нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ реставрацийы онг дӕр. Нӕ фарс, ома стоматологмӕ бацӕуыны размӕ тыхдзинадыл фӕтых уӕвӕн куыд ис, уымӕн Годжысаты Дмитрий афтӕ сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, нырыккон стоматологи советон дуджоны хуызӕн нӕу. Ныр уый у бӕрзонд технологион фадыг алыхуызон нырыккон техникӕ, ӕнӕмӕнгхъӕг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ифтонгадимӕ. В современном уровне анестетиков бояться ничего не стоит абсолютно, все абсолютно безболезненно, даже место вкола обезболивается, даже сам укол бывает безболезненным. Так что самое страшное — это сделать укол для многих людей. А если сам укол безболезненный, то бояться дальше уже нечего на самом деле. Так что можно смело приходить, ничего не бояться, и все будет хорошо. Стоматологион поликлиникӕйы пациенттӕн сӕ бон у алыхуызон лӕггӕдтӕй спайда кӕнын, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ паддзахадон стоматологион поликлиникӕйы дӕр ис проблемӕтӕ, кӕцытӕ сӕйраг дохтыр Плиты Виталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрцӕудзысты. Основная проблема – это детский прием. Почему? Потому что по решению здравоохранения Российской Федерации взрослый прием и детский прием должны быть вестись в разных поликлиниках. Совместно с Минздравом и с министром есть понимание этого дела. Мы прорабатываем этот вопрос, чтобы в скором времени открыть отдельное стоматологическое, в смысле детское отделение, и отдельно, естественно, будет взрослый прием вестись. Тогда все проблемы снимутся. Снимутся все проблемы, и тогда можно будет уже открывать и кабинет ортодонта, и кабинет пародонтолога. Пользуясь случаем, во-первых, я хочу поздравить всех врачей-стоматологов с их профессиональным праздником. Не только их, но и те службы, которые задействованы в стоматологической работе врачей-стоматологов, не только Южной Осетии, но и всех. Стоматологион поликлиникӕйы ныры рӕстӕджы кусы 44 специалисты, уыдонӕй 80 сты дохтыртӕ. Плиты Виталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ боны мидӕг стоматологтӕ райсынц 100 адӕймаджы онг. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд цӕттӕ кӕны кафты ног номыртӕ, кӕцытӕн сӕ сӕйрагдӕр суыдзӕн 2008 азы августы хӕсты фӕдыл сывӕргӕ ног кафт. Паддзахадон ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ног кафт сывӕрыны фӕдыл ныридӕгӕн дӕр куыст цӕуы, ӕмӕ равдисын сӕ зӕрды ис, ацы аз фыццаг хатт ансамблӕн уагъд цы концерт ӕрцӕудзӕн, уым. Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды кафджытӕ цӕттӕ кӕнынц ног номыртӕ. Ног сывӕргӕ кӕфтытӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдисдзысты ацы аз паддзахадон ансамбль Симд цы егъау концерт цӕттӕ кӕны, уый рӕстӕджы. Кӕцыйы равдисын сӕ зӕрды ис марты мӕйы кӕрон. Ног программӕйы сӕйраг номыртӕй сӕ иу уыдзӕн 2008 азы августы хӕсты цауты фӕдыл. Паддзахадон ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг, хореограф Коцты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кафты сӕйраджыдӕр ӕвдыст ӕрцӕудзӕн ирон адӕмы стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидар удыхъӕд. Йӕ сюжет нӕ байгом кӕнджынӕн нӕхъӕнӕй, фӕлӕ сӕуы мӕнӕ нӕхи хӕсты тыххӕй рауадис нӕ кафт. Фыццаг ахӕм цель нӕвӕрдтам, цӕмӕй именно мӕнӕ ӕз там хӕсты тыххӕй сисӕм, фӕлӕ уый йӕхӕдӕг рауадис мӕн ахӕм рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Мӕ афтӕ рауадис, что рӕстӕг хъавыдыстӕм ӕвзарынмӕ хӕсты тыххӕй саразынмӕ. Афтӕ куыддӕр сымбырдис мӕ восьмой годы рымысыдис. Ног кӕфтытӕ музыкӕ ныффыста композитор Плиты Мурат. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ кафты уылтыл 2008 азы августы хӕсты цаутӕ равдисыны хъуыды уымӕ раджы фӕзынд. Фӕлӕ йӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хӕстон удыхъӕд равдисынмӕ сӕйраджыдӕр сразӕнгард кодта Плиты Мураты музыкӕ. Бахъуыди ӕрмӕстдӕр сюжетный кафетӕ ӕвӕрынмӕ. Ашы кафтмӕ фӕчча куы рӕвнӕлдтон, уӕд ууыл дӕр нӕ хъуыды кодтон, ма именно мӕнӕ ахӕм рауайджен ис, ма именно военный рауайджен ис. Фӕлӕ ис нӕм композитор Плиты Мурат, кӕсынӕн музыка фыссы, ӕмӕ афтӕ ныффыстам, фыццаг иу хуызон рауадис, стӕй иннӕ хуызон рауадис, ма къахсӕф-къахсӕфы фӕдыл афтӕ райгуырӕн байдайы седӕр хорз хъуыды. Кафты номертӕй алкӕцыйы бацӕттӕ кӕныны процессы активон хайад истой ансамблы кафджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Коцты Сергей банысан кодта, зӕгъгӕ, ног программӕ хицӕн кӕндзӕн сюжетон кафты номертӕй. Осъезнамеженис фыццаг кафт, фӕлӕ осъезнамеженис ног кӕфтытӕ ма уыдон дӕр иуылдӕр хъуыдыимӕ. Мӕхи зӕрдӕмӕ нӕ сӕ, мӕмӕ гӕсгӕ нӕ концерттӕм чи рбасамбойды, уыдон дӕр фӕнды уже ног ног хуыз хореография фенын, цӕмӕй ӕрмӕст схемӕмӕ движение арӕзт ма уа, фӕлӕ кӕсой мӕ хъуыды кӕной сӕлфӕджын ис хъуыддаг. Мӕ уый мӕм афтӕ кӕсы, мӕ тынг ӕлхъӕуы кусын, цӕмӕй нӕ чи рбасамбойды, нӕ концертмӕ кӕсынмӕ уый райгонд уа. Хореограф банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ раргом кӕндзӕн ног концертон программӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ, цӕмӕй тынгдӕр бацымыдис кӕна кафты аивады ӕмӕ симды коллективы сфӕлдыстадӕн табугӕнджыты. Ног концертон программӕмӕ ма хаст ӕрцӕудзысты, паддзахадон ансамблы сыгъзӕрин фонд чи систы, уыцы адӕмон кӕфтытимӕ ӕмхӕццӕ классикон номыртӕ дӕр. Тыбылты Эльвирӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.